My country people, una good morning, good afternoon, good evening. From anywhere where you from dey hear my voice, I throway salute. Happy new month and welcome to the month of December. The people wey I wan address today na our passengers, especially this time wey we don enter Christmas period. So many of our people dey come back from Yankee, UK, Europe, Asia, and all that. So if you don buy your ticket say you dey come back Naija and you wan enter flight for Naija this December period and the New Year period, 2023, 2024, carry your seat come close. Na beg I wan beg una on top this matter. So many of us dey enter aeroplane, but if they dey enter aeroplane, e get the bags dem wey you go carry. Dem wey you go carry, one na carry-on luggage, the one wey you go carry enter inside the aeroplane. Get the check-in luggage, the one wey you go check in for counter, then they go put am for the cargo hold of the aircraft. From the place where una dey from come, if una dey that side, una dey obey the instruction. But once una enter Naija, you go see that bag wey person check in for big aircraft, for Emirates, Qatar, British Airways, United, Delta, Lufthansa, Air France dem. That im check-in luggage, na im go carry come for this our small aircraft wey dey fly 30 minutes flight, 45 minutes flight from Lagos to Owerri or Benin or this thing. E go carry that im check-in luggage, carry am as hand luggage, come enter this aircraft. And as e enter, our ground staffs dem or cabin crew go hold dem say, "Sir or ma, please, this bag no go fit enter our hatch track for inside the aeroplane here." Ah, you don cause wahala be that. Na that time they go begin quote law for you, begin shout say, "I've been flying all over the world. This is my hand luggage all the time. Why is it that whenever we come to Nigeria, it's different?" We know some of una, the time wey una dey go check in, that bag, they fit tell you say your check-in luggage na 8 kg, but you go see people wey go carry bag of cement, 50 kg, lift am, dey carry am, dey come on top aircraft. Some of these our hatch tracks dem, oyibo wey manufacture the aeroplane, they don put the number of kilograms wey the thing suppose carry, but our people go carry the one wey pass am. If you come, you come carry am throw inside the aeroplane. If the cabin crew or the ground staff dem talk to you, you go begin insult them. My brothers, I dey beg una. They no see you change the rule. Na their job dem dey do for your own good, for the good of the aircraft, for the good of everybody wey dey the aeroplane. Na beg we dey beg una. Abeg, once una enter Naija, and some of us wey still dey stay Naija or wey dey intend to do that kind thing, they go go check-in counter, they go hide that bag wey they wan use as their carry-on luggage. They go hide am with the person wey follow them come airport, wey escort them come airport. Now wey they check in the ones wey they wan check in finish, because say the load too much, they no wan pay for excess luggage. They go now go carry that one, draw am come, come wan enter aeroplane. We dey beg una this period because everybody dey carry load. Some people dey even carry bag of rice come aeroplane. We dey beg una this period, abeg, make una try just obey the instructions dem. The cabin crews dem and the ground staff, they no see una say na you alone in particular, na im they no wan make you board the flight. They wan make you board the flight, but abeg, make we just obey simple instruction. If your load dey too much, just try check am in. Guess what? Any load wey dey enter inside this aeroplane, e dey calculated. Now, you as a man, some of us for Naija here, all of us, some of us dey weigh 120 kg. But to fly aeroplane, they don put am standard say all men, males na 84, women 75, with your luggage o. So imagine wey you carry, you dey weigh 120 kg, you come go carry bag wey dey reach 30 kg, as hand luggage. We come, we dey record you for our calculation say na 84. You go imagine wetin go happen. Na so we go come dey fly, we go dey use the speed for, let's say na 50 kg, 50 tons, 50,000 kilograms. We no know say wetin we carry na 80,000. If they come bang the plane, you go say, ah, say this pilot no sabi fly, no sabi land and all that. Abeg, make una dey help us, dey help the company, dey help the aeroplane. Because tomorrow, if the aeroplane spoil, they tell una say e dey maintenance. Una go say we dey look for dollars wey we go use repair the plane. Una no go understand. Well, all these things na im dey cause the wahala for us. So abeg, I dey beg una, make una try this period. Just obey simple instruction. If you carry excess luggage, just try check am in. Then carry the one wey you suppose carry come aeroplane. If they put am inside the hashtag, e go fit enter, e go fit accommodate am. Abeg, na beg we dey beg una, make una just help us this.